Yawbae Miqyaer guiqlanq-aer ceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-anr guiqlanq biflaf-euq mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef parbi daef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae mae-aer cir jav mya. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir-awr saeqkhanq saer huiq luf. Gaq-euq aqyuif nyir deuq khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr nan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf. Mirtsaq khoertav shaqzanq nargawr ciqtanq ciqtuv luf-eu baqdanae, yufyar buibanq-anr yuf-awr, nargawr lavshav luf-eu deuq maqaer, seryoq hoyar doe, serkanr clinic doe, nargawr lavshav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq maqaer, yawqghaq navluf aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular-awr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya luf laer guiqlanq sharcaw ma. Shaq-eu zanq-eu aryamq heu lafkhoer ghawqmya dzerdzaq nae daeqtov naeqlaf-euq, cawba naeqlaf-euq, ngaeqghae naeqlaf-euq aqyuif nyir deuq-anr khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Guiqlanq sharcaw naeq-eu deuq maqaer, ghaq caw bif-eu deuq maqaer, dzaqdzaq dawrdawr saqha le-eu deuq maqaer, pyurdaq cawba naeqlaf-eu deuq maqaer, ghawqmya dzer paw dzaq-anr nae ngaeqghae naeqlaf-euq gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui ma. Khoerngae nan, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq nuirmanq-anr lekeuv ngae nan, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq maqma-anr lekeuv ngae nan, nawmaf nae ghawqshaq gaq naeqlaf-euq, nawmaf nae cawba naeqlaf-euq, nawmaf nae ngaeqghae naeqlaf-euq, nawmaf nae bidzaq bidawr naeqlaf-euq, dawqtawvluf khoergawr lekeuv ngae nan mawrlar taef-a. Aqmeq. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur Kali jirjov coeq naeqlaf taef-a. Iqnan khawf aqduimaf aryamq bishmq-anr paq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Shaqdui yanqdui dui-eu shiqkhof garkawv yawbae ngae nan aqduimaf ngaeqghae lof-aer, iqnan khawf tiqpov par ngaeqcaf ma lawr. Shiqkhof-eu garkawv-anr bae tiqkhaeq tiqyaq taef-aer aryamq nymr nymr-aer zmq-awr yangaeq-aer-aq maqngaeq jir nya lawr. Aerkhawf ni, yawqha-anr Miqyaer nae khar bi noeqdov naeqlaf-euq, ngaq nae khar noeqtaq-euq, aqyuif nyir deuq-anr bisiq mawf-eu heudeuq jamaeq jeq pyeuf ma lawr. Siqnya jir-awr nae, bym jir-awr nae, byaev jir-awr nae ngaeq maqngeur lawr. Yawqha nae khar siqnya taq-euq deuq aqyuif nyir deuq-anr janaeq-eu, jamawr-eu jeq pyeuf ma lawr. Aryamq ghawqmyanrni nmr maqpar jav mae. Aryamq jav ngae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur mqdmr jeq-awr sheuqkhof laf le ngae maqya le dav. Sanqpaq Yeqsur Kali mqdmr jeq-awr sheuqkhof laf le ngae pov maqghofdav ler-euq deuq-aq, mirtsaq khoertav shaqdui zanqdui dui-eu shiqkhof lafkhoer ya anr-ir mae lawr. Teumirnae maqanr-ir mawf khawf maqghae nya, maqpyeuf mawf maqghae nya, ya pyeuf-eu mae lawr. Teumirnae khoer-euq garkawv nymq-mr jaluf ma lawr. Iqnan khawf tiqpov aqduimaf Jarlif par gui kar-eu. Aqmor yawhuiq 8 yawzaq 11 nae 13-anr yawbae ngae nan gui ghae-euq Jarlif ardeuv mae arlawr. Mirkhanq heu khanq khoertav ngar maef-eu shuf-eu jeq bi keuvle-eu aryamq paele luf mae. Mirkhanq zaqdeuq maeqdui shufdui dui taef-a. Aerkhawf, hawq hawr-eu ircuf maef-eu maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr maef taef-a laer, dawqtawvluf-euq khoertav uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer ngar aer-eu ma. Mirkhanq zaqdeuq Sanqpaq Miqyaer-euq dawq yagaq ni, laftav paw maqaer, lafov paw maqaer, nanrma dovkhaeq paw maqaer, nanrma ghakhaeq paw maqaer, khoer paw heu paw coeqcoeq-aer saq khawf, tiqgar-iq maqya gaq-a. Arnan khoernan-anr aqlmq muiqdui dui-eu khaqdzerzaq zaqguq hawr-eu zaqmiqzaq zaqguq deuq ircuf maef duidui-awr coqdzae taef-a. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqduimaf nae gui ghae-euq Jarlif ardeuv heu lafkhoer, aqkar pyeuflar-eu garkawv boftaq-euq mae. Yawbae ngae nan ja ghae lof-aer aqkar pyeuflar-eu garkawv siqnya mawf nar, Irsaqyar nae maeqhu paw Maqlaqkir keuv gui-awr, panmaeq sanqbof yawmuiq par yagui mae arlawr. Aqdui aqcawq-anr maqmaeq nya khawf, maqtsov nya khawf, yawqha siqnya taq-euq yawmuiq nga arlawr. Heu-aq ngaq nae ngaq-euq nuijan arlawr. Ngar jir aqcawq-anr maqmaeq nya nya, aqcawq-anr maqtsov nya nya arlawr. Aerkhawf ni, ngaq nae siqnya taq-euq ngar khar ngaeqdov nya-eu myavni, aqyuif nyir deuq-anr jamaeq mawf mya arlawr. Jarlif heudeuq jawr boftaq nga, mirkhanq khawqlan ni, mirtsaq tiqsiq lan ni maef-eu shuf keuvle taef-a. Aerkhawf, hawq hawr-eu ircuf maef-eu maqngeur-a jeq. Miqyaer-euq dawqkawq maqya gaq-aer, Miqyaer-euq dawqkawq maef-eu aryamq keuvle taef-a laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer yawf nae ngaeqtaq-euq dawq mae arlawr. Ghaqkhav lov ni ghae-eu khaqdzer aqguq deuq maqaer, ghaqkhav lov ghae deuq yaqmiq aqguq deuq maqaer, Miqyaer-euq dawqkawq gaq mawf-eu baqdanae, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq mawflar-euq baqdanae, Miqyaer-euq dawqkawq gaq mawflar-euq baqdanae, laftav ghawcaev davlef-aer povler khawf, maqpov mawrnya. Lafov paw caev ka-ir-awr pov-awq maqpov mawrnya. Nanrma dovkhaeq paw pov-aer-awq maqpov mawrnya. Nanrma gakhaeq paw pov-aer-awq maqpov mawrnya-aer, ghaqdoer doerlar-awr ircuf maef-awr nae coqdzae taef laer boftaq-euq mae arlawq. Aqdir aqmar ya pyeuflar-eu garkawv mae nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur mq dur jir-awr aqyawf-anr jan deuq-anr sanqkhof dav dzeur shaw nar, laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq mqpaq jawr-a. Teumirnae mirtsaq khoertav jawr nae Miqyaer dawqkawq gaqhaw-euq deuq Miqyaer dawqkawq gaq mawflar-eu mae arlawq. Khoergawr maeqgar dur mya laer caev ghae ir-awq maqjawr-a. Khoer pawjir maeqgar dur mya laer noeq-awr caev ghae ir-awq maqpar jawr-a. Teumirnae ghaqdoer caevdoer-awr nuima cawvlar-awr nae, ghaq juqlar-awr nae coqdzae taef laer boftaq-euq mae. Panmaeq sanqbof yawhuiq 6-awr nae maeqhu paw gui-aer nar, aqkar pyeuflar-eu garkawv byacaevni mqpaq-aer boftaq-euq mae. Teungae aryamq teuyamq-anr larkeuv ngae, tsawrhaqzaq ghawqmya ghaqdoer doerlar, nuima cawvlar, ghaqbyaev byaevlar-awr nae, nuima maqcawv coerlar-awr nae, haqlo lo gur-anr bae kur mae arlawq. Haqlo lo gur-or, ngaq-anr ga taeq saef le-awq. Haqlo lo gur jir mqpar ga taeq saef le-a. Haqlaq-or, ngaq-anr kawf saef lar-awq. Arlaq jaqshir-or, ngaq-anr kawf saef lar-awq. Aqjeq ngaq-anr ga saef le-awq laer aerkhawf mqpar ga saef le-a. Aqjeq mirnae nga, shaqdui zanqdui dui-eu arkhof shiq khof lafkhoer anrler-euq mae. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aryamq jav ngae maqjan-euq mirnae, arpoeq yawqha nae saeq-euq yawqha yayaeq-eu mae. Yawqha aqjeq saeq laer jeq yayaeq mae nyir deuq. Caer ka nar caer yayaeq mae. Teumirnae iqnan jir par ja keuv mawf mya. Shaqdui zanqdui dui-eu shiq khof heu-euq lafkhoer, naef saqdaq deuq khaeqdui dui mae. Miqyaer geuf geuf-aer, Yeqsur geuf geuf-aer arlawq. Khoerngae Sanqpaq Miqyaer mq-anr nae sarkir kaq-eu nyiq ghaq bi oe mae arlawq. Tiq ghaq nga taq nga nar-aq, guiqlanq sar-awr uqyaer bi yaerle nya-eu. Tiq ghaq nga taq nga nar-aq, iqmalavsar-anr shiq bi pyeuf-ir nya-eu laer aertaq-euq mae arlawq. Khoerghaq heughaq laer tsawrmyanr maqtsaq maqtsov taq. Heu nyiq ghaq Miqyaer-euq gharduq sarkir kaqle mae arlawq. Shiq khof teu lafkhoer heu nyiq ghaq sarkir kaqle gar khawf, naef saqdaq teu aqyawf-euq yaerdeuq-anr ghoe nae heu nyiq ghaq-anr tawv diqsaef-aer nae-euq, Yeqlursaqlaeq meuq garma dzoerle ghoe gar gheudzae taq-euq mae. Heu nyiq ghaq-anr khawf diqsaef-aer nae Yeqlursaqlaeq meuq garma dzoerle gar gheudzae taq ngae, aryamq tsaqlar nar tiqpov taef-aer mqtav khaer-anr ghoe-awr nae maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq baoq-anr ghoe nae aqcawq nae diqsaef-aer nae gheudzae taq-euq, Yeqlursaqlaeq meuq-euq ghanrcae gar jawqjawq ma-anr galuf-eu heu nyiq ghaq-anr Sanqpaq Yeqsur sheuqkhof dav shaw mae. Mq khoertav shiq khof banq gha-eu kaq-anr, mirtsaq khoertav shiq khof pyeuf-eu garkawv mirnae, khaeq-eu khav-eu shaq-eu zanq-eu noeqdui noeqdui-eu aryamq heu yamq lafkhoer, iqbax noeqpov lar-awr nae, Yeqsur Kali paw-anr janlar-awr nae, naef saqdaq nae khanqlanr bi coer saef nar, naef saqdaq nae bi cawv saef nar, khoer paw shiq khof banq gha kaq-anr heu paw jir shiq khof pyeuf-eu mirnae, tiqpov taef-aer mq khoertav le dav-eu mae. Heugar bi coer saef naeq-aer tiqpov taef-aer puibui-aer mq khoertav shiq khof, Sanqpaq Yeqsur mq khoertav banq gha gar le anr-eu mae. Heudeuq jir guiqlanq huiq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae aryamq teuyamq-anr keuvle ngae yawqha zir daq-awr nae maqngeur nar, maqbyav-ir daef jeq-anr mqpar za nya mae. Sarkir kaq-eu heu nyiq ghaq par jir nar, par jeq par oe nga nar, mirtsaq khoertav 666 heu Miqyaer geuf-awr nae uvlanr lar-eu mae. Ngar Yeqsur ma laer, ngar Miqyaer ma laer uvlanr lar ngae, Sanqpaq Yeqsur-aq, Irsaqleqlav 12 jeuq 12 ca-euq lafkhoer shawr duidui-eu, miqyaq yoyaq maqyuf taf haw-euq, maqjawr taf haw-euq, maqbanq haw-euq, tiqshaer oeqmuir oeqhoer ghaq-anr tserdov-awr nae, mirtsaq khoertav guiqlanq dawq parbi maeqle-eu mae. Guiqlanq dawq maeqle khoer-aq, Yeqsur Kali jan nar kakhof jeq za mae laer maqmaeq-a. Yeqsur Kali jan nar maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za mae. Yeqsur Kali jan nar shiqbuir lanma-anr maqya ir-a laer maqpar maeq mae. Aqjox maeq nga. Mirtsaq zaqdeuq dawqtawvluf ghaq ghoe khar maqya lar-awr nae, naef saqdaq-anr uqduq tanqluf ngae, tiqshaer oeqmuir oeqhoer ghaq teu oe-awr nae, teughaq Yeqsur maqngeur-a de laer maeqle taef mae. Nawmaf uqduq tanqluf teughaq Yeqsur maqngeur-a de laer maeqle taef mae. Khoerngae naef saqdaq aqyawf-euq yaerdeuq-anr khaerdov-awr nae, heu tiqshaer oeqmuir oeqhoer ghaq-anr shaef laer tae mae. Tae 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 nae, yawjeq majeq tiq ghaq maeqnan tae tae tae, naef saqdaq aqyawf yaerdeuq-anr ghoe nae, tsawrhaq khoerghaq maqcaev coer lar-awr nae, tiq ghaq ghaq nymr mae caev anr. Tiqshaer oeqmuir oeqhoer ghaq lafkhoer, nymr tiq nymr nymr caev anr ngaejawr-aq, yawkawr ma-aer heugawr nymrsanr paeq-aq, tiqshaer oeqmuir oeqhoer ghaq-euq lafkhoer-euq tiq ghaq-anr, ircuf ircaev tiqpov khar-awr nae yawkawr ma-aer bidawr nga, ghaqdoer bidawr dan laer aer lawq. Gaq-euq nyir deuq, Sanqpaq Yeqsur teumirnae dawq heudawq ngaeqtaq, khanqsaer maqjav-eu ngaq zaqkhav tiq ghaq-anr ircuf ircaev tiqbo taef-aer bi dzawr khawf guiqlanq bi byov laer aertaq. Aqmeq. Khoerngae nan tiqsaer oeq muir oeq her ghaq khoer oedov-awr nae, caevcaev-aer naeq saqdaq deuq saeflar gar caevcaev-aer saq ngae ircuf tiqbo bi dzawr-euq khoer, guiqlanq maqbyov-aer aqyuif nyir deuq, maqbyav zarzir daef-eu jeq nmr maqya nya. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mqdmr jeq-awr nae oeka ngae, aqyawf nae sheuqdav-euq khoerdeuq tiq her khof mirtsaq khoertav uvlanr le ngae, yawr pyeuf-awr nae tiq her khof bae ya urle mae. Tiq her khof-anr yadaef ler-euq mae. Heu-aq, Sanqpaq Yeqsur maqngeur nar Sanqpaq Miqyaer sarjax zif-eu sarkir. Khanqsaer maqjav-eu ngaq zaqkhav-anr, ngaq zaqkhav tiq ghaq-anr ircuf caev tiqbo taef-aer bi dawr guiqlanq maqbi byov laer aertaq-euq lof-aer mrbyan-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, Sanqpaq Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf mae. Nawq nae bifnaeq damq naeq-euq, nawq nae cawba-euq, nawq nae ngaeqghae-euq, nawq nae guiqlanq sharcaw naeq-euq, nawq nae ghaq bif-euq laer aer-eu heu-aq tiqpawf-iq maqbyov-aer nyir deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq nuirmanq maqma maeqshi, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq maqma maeqshi, yatanq dzoerler taef-a. Teumirnae mirtsaq khoertav laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu Yeqsur Kali-anr jan nar kakhof jeq-anr zaqmaeq de laer maeq-eu maqpar jawr-a. Sarkir kaq-eu nyiq ghaq par oe khawf diqsaef, aerkhawf Sanqpaq Yeqsur sanqkhof dav-eu mae. Tiqsaer oeq muir oeq her ghaq heudeuq-anr jir aryamq par tsaqlar nar, Sanqpaq Yeqsur par sanqkhof dav-eu mae. Mirtsaq khoertav jawryaf-euq deuq dawqtawvluf naef saqdaq-euq zaq pyeufjir-eu mae. Arlawq, myaqmyaqni arlawq. Aerkhawf naef saqdaq khoerghaq-anr uqduq maqtanq-eu deuq, kof yar kof tser kof naqba maqdawv-eu deuq, Sanqpaq Yeqsur tiq her khof uvlanr gar yale keuq taef-a. Sanqpaq Yeqsur Kali uvlanr mov tiq her khof mirtsaq khoertav yajawr taef-a. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur aqyawf sarjax zif-eu sarkir byaq-eu, aqyawf ghawqshaq gaq-eu yawsanr pyeuf-eu sarkir byaq-eu arkhof mae. Arlawq, tiq her khof garkawv ngaeqluf maqngeur. Shaqdui zanqdui dui-eu shiq khof-eu garkawv ngaeqluf le. Heu shiq khof mirtsaq khoertav pyeufluf ngae, mq khoertav jir shiq khof, Sanqpaq Yeqsur jir aqyawf-euq yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq naeq-aer banq-a duidui mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq naeq-aer banq-a duidui ngae, mirtsaq khoertav jir naef saqdaq, mirtsaq khoertav jawryaf-euq khoerdeuq naeq-aer banq-a duidui mae. Arlawq, teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, shaqdui zanqdui dui-eu laer aer-eu heu shiq khof-anr bae aqduimaf maqler-anr mawf nar, maqngeur nar, shaqdui zanqdui dui-eu aryamq heu yamq lafkhoer naef saqdaq-euq zaqkhav maqgeuf mawf nar, naef saqdaq-anr uqduq maqtanq mawf nar, maqngeur nar-aq, yawqhar yawqha bi coer saef-awr yawqha-euq zirdaq-anr nae taef-aer kakhof-eu jeq-anr za-eu artiv-anr maqler-anr mawf nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr iqnan laer aernya-eu arzaq-anr yawkawr ma-aer jan-anr nae hageuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yaqkale garkawv yawqpov yawq aqduimaf pawjawr geuf taef-a. Iqnan shaqdui zanqdui dui-eu shiq khof-eu garkawv aryamq yawnymr nymr laer heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.